Una trilogía sobre lo que callamos, del ruido al silencio, de la palabra a la conciencia. 3 novelas, un mismo latido. Frente de sombras. No basta. Déjame en visto. Historias que permanecen cuando todo se apaga. Lee a Edgar Dawson. Visita a Edgar Dawson en Amazon. En la gratitud, Edgar Dawson.